Malawi Brief. President Arthur Peter Mutharika anali ndi ulendo wake wochokera ku Mangochi kupita ku Blantyre, ndipo pano tikunena pano APM ali mu mzinda umenewu wa Blantyre. APM anafika ku Mangochi lolemba sabata yomwe ino, ndipo pangotha masiku asanu kapena 5 apano ali mu mzinda wa Blantyre kuti agwirenso ntchito zina zaboma. Takhalani pomwepo muone mmene anthu a ku Blantyre amulandirira APM. Ndisiva none muno kwino. Wasikana ndakugezisa foni yako. Ini bangono. Atadi bali mbuyo mutu. Kumazinda bangono.
Mmenemo ndi mmene President Arthur Peter Mutharika wafikira mu mzinda wa Blantyre komanso zimene walankhula atangofika mu mzinda umenewu pamene akhalenso akugwira ntchito zina za boma. Khalani pomwepo pamene tikhale tikupasiraninso programu yotsatira. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment.